Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ni Kuton ken ni Dodon. Agkaarruba idi da Kuton ken Dodon, ket nasingedda nga agpagayam. No kasdiay nga awan ti obraen ni Kuton, awisenna ni Dodon a mapan agpasiar. Iti maysa nga aldaw ket, Anak, inayadem ti mangan. Wen ngarud, anakko. Maibelleng payen ti kankanem. Gapu iti kinapartakmo, amangan no maltutanka, anakko. Apay, anakko, nga agdardaraska a mangan? Nakawis ni gayyemko a Dodon. Mapankami agpasiar, ket agpakadaak koma kadakayo. Sadino aya ti mapanyo pagpasiaran, anakko? Iti kabakiran nga siteg iti waig. Palubosandak koma, ina, ama, uray ta nabunagkon dagiti ipapabunagyo. O sige, anakko, palubosandaka nga agpasiar, ngem agan-annadka koma. Saankayo nga agbaybayag idiay a, anakko. Agawidkanto no pangngaldaw. Patiennakami koma. Ngamin, amangan no maranaanyo dagiti narungsot nga insekto idiay. Wen, ama, ina, agal-aluadak ken agawidak inton pangaldaw. Lola! Lola! Yuhu! Nay, kasla ti apoko ta dayta adda dita ruar. Inka kitaen, lakay. Mabiit laeng, baket. Mapanko kitaen. Naimbag nga aldawmo, Lolo! Naimbag nga aldawyo, Tata! Dakayo gayam, apok, Dodon. Lolo, impaitagas ni Nanang toy inlutona a tinapay. Kasta aya, apok. Ania aya dayta, apok? Tinapay, Lola. Inluto ni Nanang. Ay, kasta aya? Agyamanak, apok. Ay, nagbanglo, apok. Kalutluto a tinapay. Naimas dayta inluto ni Nanang, Lola. Maramanak man ngarud, apok. Naimas a talaga, apok. Kunakto met ngamin kenka, Lola. Oh, apok, kasla adda papananyo ken ni Dodon? Mapankami agpasiar dita bakir, Lolo. Ha? Wen, Tata, agsublikaminto no pangaldaw. Apok, Dodon, agaluadkayo, ta adu ti narungsot nga ayup ken insekto idiay bakir. Pudno dayta, apok. Dodon. Wen, Lolo, Lola, agaluadkami. Ala ngarud, apok. Dodon, mapankayon. Gayyem, Kuton, addata ditoyen. Nagpintas a talaga ditoy, Dodon. Nagpresko ti pul-oy ti angin. Ken nakaul-ulimek. Ken unay laeng ti tumatayab ti mangmangngegta. Naglitnaw pay ti waig. Wen ngarud, makitam pay dagiti ikan nga aglanglangoy. Berde pay ti aglawlaw. Nakaay-ayo iti mata. Nagmayat pay ti initna. Wen ngarud, gayyem. Maipapasta ti agpasiar ita. Sige, mapanta iti daydiay a banda. Agpasiarta, gayyem Kuton. Nagum-umata a nagpaspasiar, gayyem. Pudno dayta, Dodon. Aginanata pay ditoy karuotan, sakbay nga agawidta. O sige, agid-iddata pay laeng ditoy. agbabainen. Umaytanto manen agpasiar ditoy, gayyemkoton. Sige, no awanto manen ti obraak. Saan kadi a mabalin nga umaytanto manen ditoy inton bigat? Pasensiakan, gayyemko a Dodon. Ngem adda ti trabahok no bigat. Saan kadi a mabalin nga itantanmo pay laeng ti trabahom? Saan a mabalin, gayyem Dodon. Masapul nga agpundokami ngamin iti taraon. Nakaket unay ti pamiliam, gayyemkoton. Kasla awan payen sardengyo nga agtrabtrabaho. Kasta ngamin ti ugalimi, gayyem. Nasken nga agpundokami iti adu a taraon para iti masakbayan. Ina, Ama, addaakon. Oh, addaka gayamen, anakko. Apag-isu, anakko, ta pagaldawen. Naimbag la ketdin ta tinungpalmo ti bilinmi kenka, anakko. Wen, Nanang. Kasta ti ubing, natulnog. Wen a, Tatang. Tapno palubosandakto manen, inton sumaruno nga agpakadaak. Ala, sige, anakko. Inka agbuggon ta mangantayon. Anak, dimmagaskami ditoy balayyo. Ngamin, impadamag ita ni Uwak nga adda ti umay a nepnep. Wen, anakko, pudno dayta. Kasta kadi, Ama, Ina? Wen, anakko, isu a masapul nga agsaganatayo. Ibagam ken ni lakaymo nga itarimaanna dagiti nasken a matarimaan. Ken agpundokayo metten iti taraon. Wen, anakko, amangan no mabayag daytoy a nepnep. Wen, Ina, Ama, kasta ti aramidenmi. Lakay, immay itay da Nanang ken Tatang. Impadamagda nga adda kano umay a nepnep. Kasta kadi? Wen, lakay, isu nasken nga agsaganatayo. Masapul a natalged daytoy balay. Sige, asawak a Kuton. Kitaekto dagiti masapul a matarimaan. Anakko a Kuton, tulongandakto a mangtarimaan ditoy balaytayo. Wen, anakko a Kuton. Ngamin, adda umay a nepnep. Kasano a matulongak ni Tatang a Kuton, Nanang a Kuton, ket ubingat pay met a Kuton? Anakko, basta tulongamto ti amam tapno matarimaan ti pagnanaedantayo. Wen, Nanang. Kasta, anakko a Kuton, agtulnogka. Ken tulongamto metten ni nanangmo a Kuton a mangisagana iti merienda. Wen, tatangko a Kuton, tumulongak. Ala, rugiantanto ti agtarimaan no malpastayo a mangan. Ta apaman a matarimaanyo ti pagnanaedantayo, agpundotayonton iti taraon. Ha? Agpundotayo manen? Adu pay met ti nakapundo a makan. Kurang dagidiay, anakko a Kuton. Pudno dayta, anakko a Kuton. Ngamin, saantayo nga ammo no kasano ti kabayag ti umay a nepnep. Gayyem Kuton, tartarimaanen ni tatangmo ti balayyo. Wen, gayyemko a Dodon. Adda kanonto umay a nepnep. Isu a tulongak ni tatangko a Kuton. Saanmo kadi a nangngeg? Saan man. Oh, ammom met gayam ti maipapan iti nepnep. Ngem apay a dika agsagana? Tarimaanem met ti pagnanaedam, ken agpundoka iti taraonmo. Inton maminsanton, gayyem Kuton. Adayo pay siguro dayta a nepnep. Sika ti makaammo. Ala, ta tulongak pay ni tatangko a Kuton. Tatang, naited masapulmo a mangtarimaan iti balaytayo. Agyamanak, anakko. Mala, inka kitaen no nakaluton ni nanangmo a Kuton, no nakaluton iti merienda, ta mabisinakon. Sige, tatangko a Kuton. Agtungpalak iti bilinmo. Inak a Kuton, amak a Kuton, nabannogakon. Aganuska, anakko a Kuton. Tapno mabiittayo a makabunag iti kanentayo. Nanangko a Kuton, aginanaak koma biit. Mala, bay-am pay laeng nga aginana ti anakta a Kuton. Kaasi met, itay pay laeng nga agbumbunag. Ala, aginanaka pay ngarud, anakko a Kuton. Agyamanak, inak a Kuton, amak a Kuton. Agyamanak unay. Ha? Asinoka? Siak daytoy, gayyem Kuton. Sika met gayam, gayyemko a Dodon. Itaykayo pay laeng a buybuyaen. Talaga a nagaketkayo nga agpundo iti taraon. Wen, gayyemko a Dodon. Agsaganakami para iti umay a nepnep. Sika ngay, saanka kadi nga agpundo iti taraonmo? Saanen, gayyem Kuton. Nalabit, saan a matuloy dayta a nepnep. Ha? Ken adu latta ti taraon, uray umay dayta a nepnep. Sige a, gayyem Kuton, panawanka pay ditoy. Imbag pay ni gayyemko a Dodon, ta awan ti parikutna. Maikatlon nga aldaw daytoy a nepnep. Wen ngarud, inak a Kuton, di pay agsarsardeng. Imbag la ketdin, ta natarimaanko pay daytoy balaytayo. Ken nakapundotayo iti taraontayo, asawak a Kuton. Kumusta ngatan ni gayyemko a Dodon? Kasla adda umay ditoy balaytayo. Asino ngata dayta, aya? Amak a Kuton, inak a Kuton, mabiit laeng ta kitaek. Ha? Ni gayyemko a Dodon? Amak a Kuton, inak a Kuton, ni gayyemko a Dodon ti adda dita ruar ti balaytayo. Sige, paunegem ditoy balay. Nakakaasi met, mabasa dita. Gayyem Kuton, paastrakendak koma, mabisinakon, ken nabasbasaak payen. Umayka, gayyemko a Dodon. Amak a Kuton, inak a Kuton, adda ni gayyemko a Dodon. Mabalin kadi a makipagnaedak kadakayo? Ngamin, nadadael ti balayko, ken awan ti makanko. Sige, Dodon, awan parikut. Ala, ditoyka pay laeng, Dodon. Apay gusto, nakaidasarakon iti makan. Ala, umaykayon, ta mangantayon. Naimbag la ketdin ubbing ta adda da Kuton a nangtulong ken ni Dodon. Manipud idin, ket naamiris ni Dodon ti kinapateg ti panagsaganana para iti masakbayan. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Maya Santos iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.